Bonta kedamtang aphrang phrang alam netum non puta tengne-un-e lang. Arje keme he, chesong asopi lo bo lake ha. Lu, lu, lu। अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। Kethe atum aphan son puri dei. Chesong, ne chini nang nangpisuan chenghonpik puke. Seta lake hem avo-ok mati ko. Hem avo-ok konatsi dam theklang, hem si dopo mati. Arnisi bake hong avo-ok ra chomat si nang he ko. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat don aphan setame ajirding klu aphi pini puthot lamthe si ajai mek along pen neli Sami Julie Beypi lapen pini nanglitum aphan nangkepaklang ponji mate nangkevanpi lake Karbi Anglong along nongnam kachethang klong cheparjan abangphu lapen abangphi, alanglitum akai alamo lapen alanglitum ahemtun ahem rit kadokave nanglitum aphan paklangji aphansi nelitum pini ladak alanglitum arunme mate alanglitum aboha an nelitum vang-iklo. Setame alanglitum aphan nangpaklang kle aphrang nanglitum aphan kechengsi nangpaklang ponji lake alanglitum adon arap, alanglitum chepho chero, asarpi asarbura, apinu apunu lapuson family alanglitum thepik hangjang. Lasi alanglitum aphansi kechengsi ke nanglitum athengno nangpaklang pon-ikpo. Tangte non neli dung do lake, komat lone lake alangli si nangchethan pon-ikpo. Alangliphan arju-ikji, labangke nanglimen aphrangsi nangchethan-ikji ma? Nemen ke Deris Milikpi. Deris Milikpi. Pulo tangte labangso ahem hemtun pen mate ladak non nelitum kachingki kachethanji, mo pen jo, mo hejong neli ningjelo, cheparjan abangphu bangphi pu. Alanglitum pen kachepho abangke kosonlo, kopilo nangli kachepho ke? Ne sopo lo, la pinso abang actor kacheplangdun abangke. Anke piso chevanlo Heveli Teronpi, ke ne munpi. Ne sopi asonlo. Kalanglo dei. Tangte neli nangthanthe aphrang, alangli nangthan-ikdetlo. Nelitum pini kachingki chethan ajai mek along nanglitum aphan kepaklang ponji lake cheparjan abangphu Pliston Ingti lapen cheparjan abangphi Hevali Teronpi, alanglitum akai alamo aphuthaksi pini nelitum kachingki chethanji aphan ladak an vang-iklo. Tangte non adunthu arju pon thiklo, nanglitum adung puthot dothulang, alangli men kosonne, alangli ahin pen chethan pon-ikpo. Neli men ke John Ingti, lake neli dak, neli korte asopo lo ladak. Non neli munpi atumlo, lake neli ik asopo abanglo. Nangli ik asopo, nangli ta nangli sopo asonlo he, lalo. Lapen pu dothulang, lapu alangli abangke, alangli chorlo, kalanglo dei? Kalang. Ya. Tangte non alangliphan sitame amen arjupo, lapen kosonsi kachepho chero ma, la tame alangli ahin pen chethan pon-ikpo. Neli abangke, neli men ke Lilibon Beypi, neli ke la actor Pliston Ingti apinu iklo. Kalanglo, apinu pulo tangte pinu setame pai asonlo. Tangte adunthu damthulo nang, ilitum, nanglitum kelang kangtungvek abangphu bangphi aphan ke malomso apor pen nangpaklang pon-ikpo, sitame non alanglitum along puthot dothulang, alanglitum hem isi angbong vang-iknon. Non pu alangliphansi arju pon-ikpo, alangli ke langdam-etlo pulo tangte ladak ahem ahemtun pen ke kesarnei asonsi neli thekdam longlo. Lasi alangliphan non arju pon-ikpo, nangli men nangchethan-ikji ma? Oh, neli men ke Morning Star Terang, neli ke dak Umkhermi si, neli mahang ke thekveklo. Mondoli aron along ke neli mondoli asar, akesar neilo. Lasi non ladak ahem ke, dak non asarpi hei ke neli ke, neli nipelo. Anaphu hei ke chuhet jong chevoi tanglo. Lasi pini arni nanglitum media atum kevangji pu non ongsolo, non cheparjan abangphu Pliston Ingti nangchetong thalok pu. Lasi neli ta nangchetongdun, nangtum nangle apot ta choro-iklo. Nangliphan ta chorolo, nangli la-an sai do angbong setame apor chipi pen pini nelitum kevang pu karjulong pen nangchetongdun apot. Adunthu dothulang, lapu alangliphan setame arjupon ik senang. Nangli men chethan ik tha. Neli men ke Kosubin Bey. Lasi nanglitum ladak arong an kahumri apot nanglitum anta chorolo. Lasi pen la Plastun ke lake nelitum ke jarpo polo. Jat le choklem le choklem rapet, chodam rapet lasonlo dak arong ke. Kalang lo dei. Tangte non abang ke Cheparjan Bangphu akehai Plastun Ingti asarpi pu alangli ta do, lasi alangliphan setame amen pachethanji aphansi choningrilo. Oh, neli ke, neli men ke Lilian Sepi. Anke neli sopo la akling se abang lo. Plastun Ingti. Chorolo. Puson thakthaksi alanglitum along jo bongsomat atum ta dopik. Nangmen kosonlo? Neli men ke Dulin Milikpi. Oh, nangmen ke? Neli men Rustom Ronghang. Rustom Ronghang. Nangmen ke ante? Neli men ke Monsam Teron. Monsam Teron. Pusonsi jo pu kong-er soso ta do, aje dak ke meso kali. Oh, amen kosonlo? Nangmen kosonlo? Non nanglitum athengno nangpaklangpon iklo, alanglitum hem isi family thepik hangjang, mo hejong neli nangthan ason dopik, nanglitum aphan inut dun nangpachiniponlo. Lasi non malomso apor pen aphilo pulo tangte nelitum hala nanglitum kelang kangtung, alanglitum akai lamo karju kangtung abangphu bangphi atum setame, nelitum alanglitum setame chingki chethan do daprangpo. Tangte rat atum, mo hejong alanglitum hem family members atum pen kachingki ahut ke alanglitum ke ave nangcheklang un-e, sitame non abang ke alanglitum dolor aphisi nanglitum athengno nanglitum aphan nangpachiniponpo, nangpaklangpon ikpo. Nelitum pini labangso lamthe isi ajai mek along nelitum kachingki kachethanponji ke mo hejong thanpon-etlo, Cheparjan Bangphi Sangpi Hevali Teronpi lapen Cheparjan Bangphu akehai Plastun Ingti. Alanglitum akai alamo aphuthak, alanglitum cheparjan ahin anatthu kopuson pensi alanglitum labangso a-profession ahin kelutdun ma, lahai aphuthak si nelitum chethan dampo. Sitame chethan damde aphrang nanglitum aphan paklangpon ingtung, neli dung do, alangli ke Karbi Anglong along, Karbi a-film along kacheparjan kethek nai abangpi lo. Pudamlo pulo tangte ahut isi ke alangli nongnam chethangpik hangjang. Alangliphan jongsi Karbi cheparjan film along pulo tangte di alangliphan theklongle puti ning samsedet lapuson ado titi. Lasi non nanglitum aphan paklangponpo, neli dung do, Sangpi Hevali Teronpi alangli henlo. Kardom. Lapen alangliphan nelitum ahin pen Karbi apoho epak kevanpi do. Thangta ave sitame poho epak si man kachipi asonlo alangliphan vanpi, lasi lahenlo jo. Oh, lalo, lasi pu neli dung, nelitum hini rapet abangke, non hajong itum angjir ni Julie ahin pen pachiniponlo. Sitame ilitum, alanglitum aphan man pen kechipiji aphansi Karbi apoho pen alangli ilitum kachinghon nai, Sir Prestone Ingti, alangli ke ilitum ini lo, angjir lo, ilitum Hevali Teronpi alangli achor lo, lasi alangliphan sitame ilitum Karbi apoho pen karchuji aphan chodingpon. Kardom. Tangte akehaipi, aphrangsi abangke nangli pen pini kachetong longchenglo. Lasi kardom sitame chipi ingtung, kardom. Neli nangli pen kachetong long ke neli ning arongpiklo, athe pima neli penan bihek ko pen saidi, nangliphan ning sampik, ning hangpik. Nangli pindeng kachingthang palang mepikpik. Pini pekok lapen ongdung rat atum sitame hedi chethan titi. La cheparjan abangpi pulo tangte Hevali Teronpi nangji. Langmepik pupu. Pini pekok chingthang le, po pini pekok chingthang chelonpik, la nangji kachingthang sitame pachelon thekpik pusi rat atum akero hedi nangliphan do. Lasonsi neli ta arjudun longlong. Lasi pini nangliphan chetong long neli tame ning arongpiklo lapen nangli kacheparjandun alam arjan kanghon amekhri pu kelangdun aphrang ke non ta dobomlang hedi sitame, ahut isi ke Galaxy Cinema Hall along, Lotika Hall along sitame Karbi Lamarjan paklang titi. Lapen rong asor atum ke rat atum kelangdun hedi, chethor chethor titi. Halaso ahut neli ta inutlo. Kanghon amekkri kelangdun. Hem isi neli pai atum si kelangdun hedi, ticket endun kelongdun bor-i. La thepi ma hadak monit dopik. Kachingkin la gate kelutdun non ta he, kachepet kachepet pensi dun. Kanghon amekkri langdun vek-i pu. Bang chethan hur langmepik pu. Lapen neli ta langdunlo, lapen kelangdun pen he. Ining kedukdun, kachirudun. Kanghon amekkri pu ma hala amek along pen ta amekkri lok si nangkeklo. Lasonlo. Lasi nangliphan nangkarju kangtung abang ke lapusonlo, nangli la Karbi Lamarjan along, Karbi film industry along, nangli komantu aningkan pensi kedun chenglo. Lapen nangliphan komatsi nangkehang pon chenglo. Je nangli Raje Bolon ta mesen. Pusi nangli nelitum along nangcheparjan noi, nangcheparjan te mesenji pu komane lapuson nangkehang abang kedo pensi nangli kedun ma. Mate nangli ning kehang pensi nangli methang si kedunlo. Ne halaso ahut ke hedi, ningkan 2004 laso aningkan. Amat ne laso ahut ke nerkep avelang ajarli. Anke haladak hedi nelitum rongber rongthak lo he. Sarsing Engleng, Sarsing Teron, lapen Lunsepo, nanglitum ta chini tahai po, Suren Bey, lapen Lindong Ronghang, lapen alanglitum along kacherapdun lapuson ongpik latum he. Isi committee senglo, lapen latum lason lason klem te chok-i ma pu ajarlo jo. Kachingvailo arnisi, lapen nephan ta kopi tong na theklonglo ne. Nephan ta nang-arjulo, lapen nanghanglo. Rehearsal do na pu ajarlo jo. Lun halaso ahut ke lun ta kapangrum kapangrum halaso ahut he. Kalang. Belek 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 a production alun. Anke latum rehearsal lo, nephan ta nanghanglo, lapen la hopta irui lapu irui rehearsal lo. Anke album shooting na pulo anke. Anke ne halaso ahut therak tik, lun ijir nangpipo pu, nangne nangne pu ne halaso ahut he. Amat koson ne nephan nangpi bor-idetlo. Lasi halaso ahut ke thekthe ta la-anlo, katherak ta la-anlo. Anke nangpi bor-idetlo, anke nok ajo bethe batha lapu kanlo jarlo he, kacharlilo jarlo. Nangli methang achematha thekthe pu matha thai sitame bang atum ke nangliphan thekserji la. Pine ason do nangketheklong si nangliphan nangkehang ponlo mati. Lapen chethan damlo pulo tangte jo non halaso nangli thekthe thekthe pu dunlo. Sitame rat atum ko-an nangliphan ning kedo ke-ong, ko-an nangli fan ke-ong. Lalo tangte non nangli nangchethan ateng pulo tangte album along si nangli kacheparjan non chenglo di. Tangte halabangso album alun ke kopilo? Pisi ne, pisi pini ne sengve pu. Pisi pini ne sengve. Oh. Pu laso lo non di? Oh, kalanglo. Amat alanglitum aphanta, KK Production pu he alanglitum kachi-ir ke. Lasi non an pusitame alanglitum aphanta nelining pen ke mane ning kangsam do. Latum helo mane nangpachini poncheng pu ajalo. Karbi film album nai ba film along puno. Rat atum athengno ke alanglitum ahin pensi nangliphan nangpaklang ponchenglo KK Production di. KK Production pu nai komat la Hemphu ke komatlo ne? KK Production pu ke latum committee si do he, amat latum klem rapet dam rapet titi, amat latum isi a group do, lasi KK pu latum ke. Kalang di, inutvet kali lapu hedi do, oh, lalo. Mesenlo lapen ke langdam pulo tangte ongdung lamarjan sitame penang an nangliphan nangtheklonglo, lapen album along sitame nangtheklonglo. Lasi nangli ha kecheng pen non an ko-an nangli lamarjan kacheparjan non tang, lapen album along ko-an nangli cheparjan non tang, ning doji ma? Ning abangke dopetpe he, ko-an aningkan pen lone arji dinghoilo mati. Non ningkan 20 ta kepleng thupo. Ka-shooting tang aphrang phrang pen. Amat a-film amen abangke pu-et un-edetji, sitame 30, 35 la-an dopo. Film aba? 40 lele chet nangdi, 35 abat. La-an ke dolo. Laso angbong pen ke neli kelang tang ke, Kanghon Amekkri langlo, isi hini kethom, di. Kanghon Amekkri isi, angdeng isi, angdeng hini, angdeng kethom an ke di, la-an along ta nangli do. Non neli karjap abangke lake, adim amen ke koson ne? Umkhirmi. Umkhirmi pulo, lapen labangso ahavar pen parchotlo pulote hapu abangke Meghalaya lo mate apar nisi alom pu alam keklang halaso om, Lapu abang kali bon. Ha, lapu abang ni pu ke lam ke kam. Lapu abang klang klang le di. Lapu abang Meghalaya border abang ko-an helo? Dak pen ke kilometer 5 si dopo bo. Kilometer 5. Oh, oh. Non nelitum Karbi Anglong Live pen dak nelitum team Karbi Anglong pensi kevanglo. Jasemet ke ani Hevali Teronpi lapen alangli achor Sar Prestone Ingti, alanglitum akai alamo, alanglitum ladak nangkachiboche, alanglitum penan somi puchen chedodet aphi, alanglitum aserjang dodet aphi, alanglitum konatsi kedo ma, kosonsi kereng ma, konat pirthe si kedo ma, angton pen alam chiniji aphansi pini nelitum Karbi Anglong Live team pensi vanglo. Nelitum Diphu rongsopi pen nelitum akehai Longsodar Ingti, akehai Rajesh Teron lapen nelitum news anchor ilitum ani kachinghon nai Julie Beypi lapen neli jokjak nelitum team Karbi Anglong pensi alanglitum havar ansi nangkehumrilo, nelitum ladak Diphu rongsopi pen pada baji 6 pen nelitum nangbarlo. Lapen ke dak nelitum nangkele ke baji 1 lele angko si nelitum dak nanglelo. Jasemet ke Jirikindeng pen ladak an abang ke ko-an helo iklang? Dak an ke Kheroni pen Jirikindeng an ke 37 miyong 6 miyong do ho. Oh. Lapen dak an pulotangte Jirikindeng pen dak an? 75 ke dokok ibon. Oh, 75. 75 kilometer penang na ke helo do. Nelitum ta, ya, nelitum la board committee pen nelitum aphanta la Innova pensi kevangsi la-an ta nangli daplo. Pute gari so asonte nangli un-e, tovar abang ke lake Dancing Road lo. Ke upar alam lelo, laso tovar ke non het pen kailo. Ha, komantu ningkan osi, komantu ningkan osi la tovar ke keselam ni. Ai ASDC arni bo. ASDC arni kan. Lapen non pen neng anta non anta selampo ke upar alam lite 1986 pen 94 ba 92 lason ang. Say something like that. Laso aphi ke avepin lo. Avepin lo. Non abang ke nelitum kevang ahut tame tovar ke-ik asin asap alkatrai chere chat puta theklongle pinlo. Arlong bokroi cholo, athema longlor si ponlaplo. Sitame nelitum dak an alanglitum lo, alanglitum konatsi kedo ma, kosonsi kereng ma, angton pen alam chiniji aphansi nelitum pini Sar Prestone Ingti ahem vanglo, lapen alangli achor nelitum kachinghon nangjir Hevali Teronpi, alanglitum alongsi vanglo, alanglitum, ante nangli hem atomo la sabo chethan nangvang. Jo. Angbong along ke nelitum social media along ta klanglo. Nangli hem, nanglitum hem abang ke tomon ponrai pu. Sitame nanglitum hem abang ke la neli pudam abang ke lalo. Aphrang Meghalaya, nangtum Meghalaya border binang apotsi la Khasia atum kechikim ahem ason, alangtum traditional home, alanglitum ahem ke anujok ave. La ilitum Karbi atum le, ilitum sokpuru kekim ason. Arum la arlong pine denpo, laso pensi ne anujok avepin masi ahem kim. Kalang. Te laso atomo nangthan un. Laso atomo abang ke lapulo, aphrang ke neli phusi kekim tekanglo. Humni ateng si kepacheraplo. Pacheraplo. Amat koson ne kopai langno pen amat tomon pondet. Ahem abang. Tomon charting ahut. Tomon charting ahut memen pondet. Hala isi abang thangthe. La isi ma isi aphan abang pondet binong. Lapen ke neli aphi the pen sitting room abang cheselamlo, penang an padinglo he. Lata pon la humni pondetlo. Amatsi, oh, lapu kalilo apot. Arnam tong ke iphan pine avarsai kipithui mene ya ne chobor-i nang masi la dhalai hem ma kimdetlo. Te labang kosonsi nangli, la-an akhelo pen nangli, athema dak ke hithi burwa ta helopik. Oi. Gari motor ta dak ke durepik an. Kalang. Kosonsi sangti arlong kevan. Ta. Lake isi pen pudamlo pulo tangte hem ihum ke-im kali, humni kimdet atenglo. Oh. Hala bhara si nangchodetlo ajak ke. Sitame la sat dhalai mate la dui tala mate tin tala foundation lo. Lason abang, la tin tala aphan si kebor-i he. Oh. Ta non ma ke lanchot lang. Lapen isi pen abang ke rong arat kachiningri kang, kachoro kangtung, sangti arlong abang dak tebok-et dokok. Matro ke namnang cement. Acha. Lapen rod lahai abang lo. Amat ke lahai kevan ahormu ta hedi sebu pen pu he ihum kali, humni kimdet atenglo. Athema Kheroni pensi van nangnang. Anke lapu pute ha Chomang ha Shillong. Shillong le pute hala Jowai he. La-an pensi kevan nang, Saseneng pensi kevan nang, yo. Lapu amatsi khorcha abang dampik. Lalo. Sitame non abang ke 80% le tang-etlo. Oh, ko-an tong tang-i ne labang ke arnam detlo. Oh. Ta un-an ke chobor-i ponpo. Lalo. Te thengpi ke ladak local. Thengpi ke ne bagan dokok apot. Amat hadak pensi pu chorot bom chorot. Te la bagan alam aputhak ke bagan ke nangtum ko-an alongle dolo nangli dak? Lapu ahin ke alongle abigha pupe anglong si pu. Nelitum ke anglong. Labang chethan therak re. Anglong. Anglong si nepo hala aphrang ke monit atum mathathe. Ta nepo kereng ako hedi, nepo non chevoyat lo he. Darwin Ingti pu amen. Seta halabangso ahut abang ke la anglong macherai det. Amat inglong isi dokok. Lapulo jo. Non amat ke. Inglong isi pute ko-an bak dopo? Ai, ko-an si pupo. Achiri masi chiri pharo dokok ibu. Oh, la-an le he. Oh. Nanglang undet non. Oh. Non amat ke lo he. Te kopi pilo dak ke ke? Itum ke anaros cho-elo, thengpi pangjoklo. Lapen ke pine nasputi cho-elo. Hanso cho-elo, arphek cho-elo dolo. Ai, variety lo he. Oh, masi ke dak pensi pirthe. Oi, dak pensi lapusi jo reng-un bomlo. Oh. Karbi Anglong arat atum ahirjume pen, rat ahirjume pen. Sonlo. Nangli kacheparjandun lamarjan angbong pen neli ning kedok nai ke kanghon amekri. Ning dokpik hangjang, haladak nangli kacheparjandun. Nangli kaiketa me ning keduk pensi kedo nang nang. Kaiketa mekri keklo loklok. Lapuson kelang thedi emotional lo, ning duk da ditik lapuson ajo. Ma nangliphan neli ning dokpik hangjang. Pini nangliphan nangchethek, nangtheklong, nangchetonglong pen nangchethanlong ke he. Neli ke si kopai pusi chelak hadan masi la-an ke helo sami dan nangkedunlo. Lalo lapen ke nangliphan karju kangtung abang ke, nangli la-an lamarjan cheparjan undet pen. Koloso alamarjan si nangli ning kachingsam nailo? Non pudam-et pulo tangte la kanghon amekri helo one. Part one. Kanghon amekri part one. Labang nangli ta nangli ning chingsampik. Lalo. Lapen halaso kanghon amekri kacheparjandun ahut nanglitum komat matlo? Pu nanglitum cheparjan rapet. Lama sapso. Halaso ahut cheparjan abangphu mate neli pen cheparjan rapet lake Sonjoy Terang lo he, actor ke. Lapen dothulang la nangcherapdun ke Tado Beypi dolo, lapen Mohendro Teron latum dolo. Labang ke villain le. Villain, lalo. Lake. Non nangliphan nangkarju kangtung abang ke nangli ladak West Karbi Anglong, di West Karbi Anglong nasi alangli nanglelo. Lasi nangli hem binong abang ke, ladak nangli lephrang nangli hem binong abang he kodak lone, nangli rong nangli hem abang? Lake hirilo, Kheroni Ampothar, Inghi arong. Kheroni Ampothar lapen non ladak arong amen abang ke kosonne nangli nangkele thu abang Ingti hem arong amen abang, adim amen abang ke? Dak abang ke Umkhirmi pusi pulo he. Umkhirmi. Umkhirmi Teron arong. Umkhirmi. Umkhirmi Teron arong. Kheroni pen Khirmi si nanglelo. Lalo. Chehelo, elo. Lapen nangkarju thu kangtung dothulang. Nangli akehai lo cheparjan abangphu Prestone Ingti, alangli pensi chepachorlo. Lasi sapso neliphan lo, rat atum aphan lo, nanglitum love story nangchethan ma? Nanglitum kosonsi kachetongcheng ma, kodaksi chetongcheng ma, lapen mentu aningkan si nanglitum kachepachor ma? Sapso rat atum sami karju kangtung do, lasi rat atum aphan sami than-ik tha. Lapulo. 2012 aningkan si netum lapu album klemlo hedi. Hala Jibon Teron. Lake neli ke ik pusi hanglo he. Neli ik apok asonlo. Bang ta nangchinghon o, ne ta chinghonlo he. Man, lapu alangli film klem pusitame cherap rapri. Mane cherapdunpik netum ta. Bang ta nangrap o lapulo. Anke Diphu pulote alang hem si ne kedo do. Halaso ahut he. Anke album isi klemlo. Anke lapu neli chorlo he. Laphan ta hanglo jalo, anke lapu chepachinilo jalo, album klembomlo lapulo, anke belek belek project along pusitame klemdunbomlo lapulo, anke chiputhekthedetlo. Chiputhekthedetlo, anke lapusi 2013 aningkan si nelitum kachetong. Kachetong. Oh, kachetong, mate kachepachor abang lo? Kachepachorlo. Kachepachor. Kalang. 2013 di? Ta lapu klemdunbomlo he film pini ke. Lalo, lalo. 2013 12, 2012 abangke nanglitum chetonglo di. Anke 2013, 2013 abangke nanglitum chepachorlo. Ningkan isi angbong jo chepachorlonglo. Alam abangke nanglitum pupu ta cheparjan abang pu bang philo chetheklongbomlo, chetonglongbom asi dolo he asapso. Pu ning chedokbom chehang hoi hoi hoilo, aphi abangke ning chedoklo. Non abangke dak Ingti hem nanglidun roklo. Lasi non abangke nanglitum osomar abangke bang ko-an dolo ne? Banghini lo. Banghini lo di? Banghini. Banghini. Musomar atum do pu asonte hem si do-et bon. Oh, hem si do-et. Lasi mo nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo, nanglitum asomar sitame arje mepikpik. Akleng abang arta ko-an pu ne? Ningkan pho lo. Ningkan pho di. Ke kebi abangke? Ningkan isi. Ningkan isi. Banghini lo. Alanglitum asomar banghini dolo. Banghini sitame sopinso lapen arje tame o lapen smart o osomar sitame. Mo hejong nelitum kevang pen sitame English masi nangchingki neliphan sitame. Amen aje than English pen konatsi kecharli ma sitame English masi nangthan. Lasi nelitum ahin pen isi ahirjume ason lo nanglitum aphan nangkehang piang atum abangke, nanglitum asomar banghini sitame mo thedinglo pulo tangte mesen abangphu paman nang, thekser reser abangphu pen api apo aphan kachelang thekji, kachelana thekji, lason abangphu paplang nang. Pen ahirjume pado nang labangso ahemtun lo. Lalo. Lapen nangliphan puthot kachoro thongtung neli aphong aphong choro lamdetlo. Athe pima nangliphan ning sampik. Kachoro kangtung alamthe abang lapuson lo. Nangli kacheparjan ahin, ne kengkam chejordunlo, nangli lapu-an success longlo. Lasi nangliphan chorolo, nangli ha 2004 di, 2004 aningkan pen nangli cheparjan bom vangbomsi pini arni an sitame rat atum nangliphan nangchinibomlo. Lasi nangliphan kachoro kangtung abangke Karbi lamarjan, lamarjan punon, lun punon, lun kanarjan di, album along pusitame nangli cheparjan bomlo. Lasi nangli lapuson keklemdun thek, ning chepaningding pen pini lapu-an keledun long, pu-an nongnam kelong pusitame nangliphan akiro pajirlo. Lapen rat atum aphan sitame, komane atum ke cheparjan abangpi cheman ingtung pulo tangte di, nangli komat aphan Karbi actress angbong pen ning kehangnei pulo tangte Hevali Teronpi lapuson ado do. Lasi nangli isi halatum aphan sitame koson lo pupo ho. Nangli fan lo hedi, nangli fan lo. Pen hala nangliphan nangke-follow dun. Lason nangji, lason nangji pu atum sitame dopik. Lasi nangli isi example kepaklang pon thek apot nangliphan chorolo. Lapen pudamlo pulo tangte Karbi lam kanarjan along ke kacheparjan ketheknei ahut isi ke nanglitum henlo. Nangli lo, nangli jirpi atum ta dolo hedi, nangli ta inut lo laso angbong pen. Pen ke nangli le kacheparjan non alam kanarjan pulo tangte monit atum kelang sitame aning sampikpik. Hevali Teronpi pulo ta aning dokpik. Abang ta biher po pini bika chingthang chelonpik pusi pupu. Halaso ahut isi cinema hall along ason mati di paklangklang he. Anke halaso ahut ke monit chethor, chethor, chethor di la Karbi Anglong angkang la rong arlo atok anu pusitame he. Amat ili le pine program do nanghang pusitame dun pusitame ning phurti pikpik halaso ahut ke. Athe rat atum nangkelang angtung atum dopikpik. Kalang, kalang. Abang kereng theklong asonte puthe lason na dopikpik. La, la. Pulo tangte nanglitum la festival ason ke di Karbi Riso Nimso Rong Aje zonal ahut pusitame la Diphu Taralangso along bi pusitame nanglitum aphan ke nangkehang ahut he. Isi alohi ason nanghang pusitame nangkelang angtung atum dopikpik. Monit chethor chethorji bodi. Halaso ahut ke lapulo chethor chethor iti. Non pusitame lapulo he. La, la. Inut thekthepin pusitame mane inut actor actress lo pulo tangte kelang angtung isi dodo mati di. Kalang, kalang. Lason lo lasi ne la Karbi Anglong arat aphan ta isi chorolo. Alanglitum pusitame nelitum a-video pusitame nanglang. Pu-an kachethor chethor nanglangdun lapen nelitum aphan pusitame isi inongnam pusitame alangtum ta nangpachethanglo. Amat alanglitum aphan ta neli ning arlo pen choropiklo alanglitum aphan ta. Lalo. Lapen ke nangli mo hejong kechengsi ilitum kachingki ahut nangli chethanlo. Nangli kacheparjandun cheng aningkan 2004. Laso ahut ke nangli ingdeng nerkep si kecharli pu di. Oh, lalo. Putangte nangli kecharli abang ko-an angdeng ano ne kecharli abang ke? Ne abang ke lason lo ehem ta kopulo pupo ho, dukdet mati di. Ke halaso ahut ke Non malom osomar ason kali, risak jak jat pupe. Ne dak school si duni, ne lason school si duni puke chipu thekthe mati, lu ta lupik, katherak ta do. Amat la tebok het LP school do. Amat daksi ne pai atum abang ke nangthon dun do, hadak si he. Amat lapusi porhe bom, porhe bom, porhe bomlo anke Kheroni along Girls High School do. Anke hala daksi dun thulo, la class 5 pen, anke class 10 matric pass detlo he, hadak ke. Anke lasi dak Kheroni Phelangpi pu along Kopili College do, hadaksi ne abang matric pass det, higher secondary angdeng an chepa-un do. Higher secondary an ke chepa-un do. Oh, chepa-un dunlo. Lapen BA ta porhe dunlo he. Amat lapu shooting ta nang-ong bomlo, anke emethang ta pu kaporhe nan abang ke bor-i un-edetlo. Amat la BA abang chepa-un dunji pu anlo kamatha ke. Anta un dundedetlo. Lapu film na sitame project kami abang ke vang bom, lapu kalang, kalang. Anke lapu ta busy ronglo, anke shooting pulo tangte ekdom lak pikpik mati di. Ajo vang pon ke porhe un-elo lapu jo. Non hejong nangli puson no, kacheparjan sitame hala kelang atum si di, nangkelangdun kejoi kejong. Nani chokche der sitame nangkejongdun kejoi kejong. Sitame hala kacheparjan abang phuvek abang phivek atum si chini di, ko-an akesung ma. Isi lamarjan kaselamdetji aphan sitame ko-an lone kecheng pen kejut kabor-i keduk kesung kepho nang arni arve. Kadokave lake neli pen apar mate nanglitum si chinipo. Lalo. Lapen nanglitum la lamarjan nanglitum kali, nangli lamarjan kacheparjan angbong pen isi koson pupo ho. Kesung kepho, kopine isi memories do do ma didi. Laso along ke halaso ahut lamarjan kacheparjan non ahut ke lapuson akesung kepho ta do, lapuson kopine do ma lason? Isi film along pulo tangte rengmesen ahut ta do, lapen kesung krung ahut ta do. Kesung abang ke lalo, apor ateng pen an cholongle. Anerlo kechuya an ha ajo chorong titi, lapen ajo ka-shooting ason son abang ke ko-an ne kamek isi ta pu pine setting bom, pine bom pulo tangte inghong dun nang pikpik. Lason lo jo, anke mek-i mekthu ta, anke tangthailo pulote bang nanghang lote, anke pa-an ajirlo sita methur nangpo. Anke lahai helo kakosto lo. Lalo. Anke journey kakuri kahelo shooting dam ason son. Anke gari pen kedam, lahai ke kosto u mati. Kalang, kalang. Lahai lo. Apor ateng pen mekjang longle, apor ateng pen cholongle, jun longle, lapuson lo, di? Na, te nanglitum along la kacheklam pu ke avelo ke di? Ai kacheklam pu ke avelo. Mane avelo. Pu inglong si pu up down lo. Nelitum kevang pen ta nangli la gate pen ketheklong, longchor alang livoivai, koson alang lo na? Labangso alang ke hedi, chorupik nang arnam aphanta. Itum ke paklang itha. Paklang nampo. Athema lake hedi hala kaiphu lahai inglong apot pensi kevang. Nangkacharchim alang lake, langchot. Lake, lang long. Lake ingthir et alang binong lo lake. Jo, cameraman aphan paklang. Jo. Lahai lo langchot lake lapu nangpo. Lang. Lang lang. Jo lang. Lapen alang ta ingthirpik an jo. Junme. Alang adokpik. Ilitum a-filter ke phodundelo. La nolom la kans ta ho, pine phodunde, ekwa ta ho phodunde laso alang ke. Te la chek abagan kopipi ma se la, laso arlo pensi la filter pensi kevanglo lake, longchor binong de longchor binong. Langtha. God gifted lo lake. Alanglitum ke landlord ateng lo. Athema Prestone Ingti sir atum aphan choro vek ni bang ke sir aphusar akai ahut si bang ke. Ladak koson Umkhirmi. Umkhirmi. Umkhirmi along ke alanglitum ke dak ke bigha chiri isi chiri hini pu ilitum ana avar ason Diphu, মোৰ 10 বিঘা আছে, মোৰ 5 বিঘা আছে pu alam ase ave. Alanglitum ke anglong anglong si kecherai pulote ladak ke chiri pharo pho lone kedo, chiri pharo throk tong do ne pu thekthelo. Lapen ladak ke anaspati ta dopik, anaspati abagan, abagan non ta neli paklang, mo-an ilitum bagan damiklo na. Te ladak ok pini chojoklo mante na. Chojoklo. Oh. Ante ilitum la nangliphan ke acting angbong ke serious nai. Nangliphan ke Dabangg system, Salman Khan ne acting serious pik. Nangli film along sitame nangli penang an serious a-mood si kaita theklong long. Koson pensi nangli la lam arjan along nangli kengkam chijorlo? Aphrangsi ne kachoro kangtung ke lalo, SK Production, Paul Hanse lo he. Lapen ke Jiwon Teron. Lapen ke kachoro kangtung nai abang ke hala Indarson Rongphar. Alangli pen ke neli pu Govt College charlibom ahut. Alang hangkai ta Dabang pusi nanghanghang. Dabang. Salman pupu. Amai ko nang film along chok-i bon ko pu amat Jiwon Teron pen arnisi arni nangpachetongdetlo. Amat Jiwon Teron ne ong lo he, te sir lo. Alangliphan ta ne accept detlo neliphan. Hala pen ke album hi, la sir ningkan vet si album lunjir throksi miyong vangjoilo. Wah. Ladak pensi pen pu vangbom, vangbom, vangbomlo. Hala hem asor pen ta halabangso la Jiwon Teron a-album along lo kachetong. Hala kachetong pensi dolo. Ante non ke ko-an bak lam arjan along cheparjan duntang? Ai neli ke ong ke ong hoilo lema. Oh, ante please, nangliphan ke kopi alam arjan pensi nangliphan nangli nahok le dam sitame rat atum nangchinilo? Neliphan ke kaita lapulo, kapadai anatthu. Hong awok pu. La hong awok kecho abang pu. Ahok ha kechoche, te film along kechepu. Cho nangne ho. Ahok abang kechoche, seta bang atum mane la film along jitu niki ka-shooting he, dialogue he. Hong La lam arjan nangli shooting dun longji pu tong nangli kematha ma aphrang pen ta? Mate laso line ke nangli lutdun vekji pu tong matha ma? Kar-i abang aphrang pen ar-i-o. Ar-i-o. Mesensi long un-edet titi. Sitame aphi abang ke longthu loklo. Ante nangli inspiration ke komatlo, nangli lam arjan komat aphanlo ning chethe asut pen ke nangli bihek angko kelang ke Karbi film actor actress angbong komat aphanlo ning chethe? Ning kachethe ke lapulo, penang a-film keklanglo tema. Amatsi chethe angse lo. Netum ason ne cheplang long asonte, ne ta dun long asonte pu ning kedo. Ante ani Hevali ke la-an halaso pen ta la-an celebrity lo. Karbi angbong pen ke, so-arlo angbong pen ke alangliphan ke penang an kachethang dolo. Lapen ihut si ke alangliphan ke nahok aro program le alangliphan hanghe pute hang masi beleng amonit aphansi hang masi avelo. Alangli la-an nongnam chethang. Inut nongnam kachethangpi pen nangli pa adung papet hai pen nangli kosonsi proposal le pihailo, la neli nangmathadundetlo. Oi, arnam nangkevanraplo tangte pure kedetlo po. Lalo, lalo. Amatsi arnam si nangkevanraplo tema. Amat koson ne ta pherere therakre ason. Nangli si karju cheng na? Cheru rapetlo la. Oh, cheru rapetlo. Yes or no pulo? Yes or. Nangtum ning chehangdet pen ningkan ko-an dating dolang ma? Oh, la adam asar ingthurphit do. Lason ningkan hini bak ason dolang. Oh, so, serjang ke nangtum ma? Avelang laso ahut ke. Avelang. Avelang lapu chingki bom chethan bom pu dam bom shooting bom lang laso ahut ta. Oh. Aphi si itum chepangri chepangdonlo. Aphi andet si osomar ke. Ante nangli ani Hevali aphan vandet aphi nangli pini objection do ma, lam arjan along shooting dun nangnelo, pini hem chobochi nangpo, non ke itum ta son nangpo pu, nangli laso ajoine tong gaps dokok ma? Kali. Kali. Mane isi pen pute so-arlo atum pen na. Lapen film atum ke film hiyan si chini. Oh. Inut actor pute kosonsi ka-shooting ma. Inut actress pute kosonsi kedodun kethakdun ma chechini. Muthe netum abang ke, netum ta isi arta nangleronglo apot osomar e chobochele nangkokji, amatsi osomar bihek ahut ke asapso katura dokok, arloso atum abang ke. Neli abang thangthe. Seta hala arloso abang ke osomar aphan ta chelang nangkok tema, halasi asapso a-gap do cheda so. Oh. Ako non ta ako akimi dothui lake le. Oh. Akimi dothui la. Acha, acha. Pa-shooting ini. Tangte ilitum nangli pini ke nelitum Karbi Anglong Live pen kevanglo apot nangli penang an nelitum aphan ta kiru kethai chepaduklo apot nangtum aphan kaita, nangtum Ingti hem, hemtun kaita mane rengdok rengni ansose soksang phelang ansose longle ansose jo. Pirthe rure tik nanglitum Ingti asor sitame lapusi kaita rengdok rengni ansose rat ahirjume padun nang. Tangte ilitum non abang ke nangli bagan hadak kopi pisi kedo ma, anaros pen chenglo kopi pisi kedo ma nelitum angton pen nelitum langdamlo nang chingki chethan nangtum nelitum aphan nanglodun nang. Te bagan dak pen ko-an helo lang te? Dak pen ke kilometer 5 si dopo. Kalang. Helo, helo. Kilometer 5. Tangte ilitum hadak le dam-iklo. Dam na. Puthot nangliphan nangarjuthupo. Kacheparjan ahin, lam arjan ahin ke nangliphan penang an ajirding lo nangtheklongle. Jirding aningkan pule pudet achok penang aningkan nangtheklongle pinlo. Lasi nangli laso ahin abang ke kangtonlo ma? Mante masapso apor enlang. Mo penang aningkan kethom phli ningkan pho throk aphisi cheparjan nangthupo. Lapuson si kamatha nangli do ma? Kangton puke kalilang, sita ikangton puke nangkoklo hedi, osomar ta bikrai lang, anke shooting pulo tangte ajo lone, ba nerlo lone, mane siksak dak titi osomar bikrai lang mati di. Anke laso apotsi asap gap kache-en lo he. Anke non abang ke album isi alun bak pulo tangte dun edu. Labang ke arji dingde mati album abang ke. Anke film pulo tangte ajo ta shooting tahai, ba heloving ta dam tahai location. Amat laso apotsi, mane gap kache-en pu asonlo jo film abang ke. Kalang. Kangton ke kalilang, sami malomso apor kache-en lang. Osomar bikrai lang apotsi, osomar pathe chet lang na pulo di. Lalo. Si, nangliphan puthot kejutsi lo nangkarjuji. Non malom la ove kimi atum sitame he. Penang an cheparjan abangpi sitame akimi nangkeklang dopiklo. Dopiklo. Si hala ove lapen lapuson nangthak kacheparjan kangtung abangpi atum ta dolang. Actress keman kangtung, Karbi film actress pusitame, kemanji aning kehang lapuson ta do, lasi halatum aphan, ove kimi atum aphan nangli ahin pen kopi a-message lo nangkipiji? Neli abang ke lapu helo puji ke, mane actress keman kangtung pusitame, man, jok ta man u. Bor-i nangji, thek nangji, lapen thekthe tiktak ke charli nangji. Lalo. Mane la, ne thekthe pura odun bup nangne. Lalo. Un-an ke bor-i nangji lapu. Lasi, non ove kimi, actress ba actor atum aphanta neli chorolo he, alanglitum, thekpikpiklo non ke. Lasi la-an sose alanglitum aphan pusitame aphrang kedamji aphansi neli ahin pen ta alanglitum aphan chorolo. Lapen ahirjume sami pajirdunlo. Lalo. Nangli puji abang ke, cheparjan abangpi, actress manji aning hang atum do pusitame ington nangne, kengkam chejordun non, chemandun non. Lapen Karbi Anglong angkangpi aphansi keklempi, Karbi arat aphansi klempilo mati di. Hello. Oh, sweetheart. Natlo to ke? Oh, neke office do ho. Nang ke ante. Kalang. Kosonlo ante mo ning veke ho. Chetong thu nangji bo. Oh. Konatlo kevang nangji ke? Konat helang, ajo vang kachetong adim he. Hotel he. Hadak ke permanent si room book detlo mati. Nangtum ason son araje keme atum aphan pado adim lo dak ke. Okay. Vangnon, chetong vek nang dei. Oi, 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 vang vekpo. Neli non karjap abang ke ladak Umkhermi along isi kardom ahem do, kardom ahem thepik hangjang. Camera person nangli paklang pon-ik tha. Labangso, church amen mate kardom ahem amen ke Presbyterian Church Umkhermi pulo, lapen establish aningkan abang ke 1888 mate ningkan 1868 aningkan si labangso Presbyterian Church Umkhermi ke-establish cheng aningkan lo, mate kekim kerang cheng aningkan lo. Lapen kimrang det pen ladak sitame isi donri abang kavedet ajok, donri abang kenangsot pu mathasi akehai mate cheparjan abangphu Pliston Ingti pensi alangli ning keme pen ajok, alangli si labangso adonri tame selam pilo, la adonri tame paklang pon-ik non jo, labang ke church a-gate lo, church adonri lo, kardom ahem adonri lo, lapen, donated by Pliston Ingti, la nangli paklang pon-ik tha, Pliston Ingti, in memory of late Darwin Ingti. Alangli sarbura amen pensi labangso a-gate ke alangli pi-iklo. Lapen labangso adonri kaselam aningkan abang ke 2020 aningkan si selam-iklo, 20/9/2020. Laso aningkan si labangso adonri sitame pi-iklo. Lasi alangli sitame lapuson ning keme pen rat atum aphan lapen kardom ahem aphan kenangsot pu matha pen kipi thek apot sitame alangliphan choropik nangji. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abang ke dak Umkirmi labangso alanglitum amena inglong arit alongsi dolo. Ladak inglong arit pulote ladak ilitum havar ason ra chiri isi chiri hini pu alam kali. Ate mur 10 bigha ase, mur 5 bigha. Alanglitum ke anglong anglong si kacherai. Hako ke dak ke phusar phusar akai ahut abang ke ladak ahavar abang ke Karbi atum abang ke anglong anglong si kacherai. Aning hang an lo. Sitame non abang ke anuttin ta medi patta mate inglong patta kadokave cheselam lo, sitame aphrang ke edon don si inglong kepho, inglong throk mate pharo pho sose achiri alongle lapuson si cherai lo. Lason thakthak si alanglitum aphan choro nangne, akesar akai ahut si alanglitum la-an alongle keme, an alongle keme ladak ke anaspoti pen chenglok, kepu parlam ale ladak ke apel athe ta mepik, lapen ladak ke sok pen chenglok, alanglitum anaros pen chenglok, alanglitum ason ason athe sere, cho-e chosom ahin pen loksi alanglitum ke ahem arit sitame cheparjap lo. Lasi non sar Prestone pen le arju pon nang. Te dak ke anaspoti penang an, nanglitum anaspoti arong abagan masi dolo. Tangte labangso abagan pen nanglitum ningkan esek pen ko-ansi nanglitum ale chelong damlo? Ale kachelongpo abang ke lapu-an lapu-an pudamde. Athema dak an ke tovar ke heno jone pen amatsi ador angkom hek. Oh, kepon kevan. Kepon kevan, transportation hedi. Problem la. Bosta isi pensi pharo isi kalite 90 la-an ave. Bosta isi. Bosta isi 50 kg bosta. Oh. Nangtum manghu meme ye, Karbi arat ta manghuji lake. Oh, oh. Lake ahok si kachethan alam lo. Tovar ajoine le. Tovar lone, lapu lo. Tovar ajoine transportation hedi. Oh. Bosta isi pensi 90 rupees veji. Ante la anaros ke koson lo nangtum? Anaros abang pote ipu pensi aket. Oh, ipu. Krepho, akethenei abang pote krepho long. Oh, seta lake Diphu rongsopi pulote akethenei ke. Phokep, throkkep si damji bo, sose damji. Seta dak ke lapu-an henlo. Oh, sitame bosta pen le jor pusitame nangtum isi ale kachelong bodi. Oi, ale kachelong dolo. Non son sophu chojor pusita ador ke avedet tema. Oh. Seta pine son kelong lo. Ante ani aphan le arju nang. Oni nangli ke dak, nangli ke aphrang ta nangli ke lason inglong arit abang ke nangli aphrang pen tong isi idea do ma? Inglong arit sok cho-e chosom ahin. Neli abang ke edunde pin la. Oh. Seta ladak nanglelo, si thekdun longbomlo, charlidun bomlo he. Charli, oh. Non abang ke, lahai kelang pen isi ining karong ave ma nangli rit, la-an anglong anglong pen nangli longle lapen nanglitum detlo lake. Athe sere pen chenglok, asok pen chenglok, abonghom pen chenglok, la ke inglong ahavar la-an atomon keme, nanglitum dak kevang pen kopilo nanglitum ning kangsam abang ke? Ning kangsam abang ke lalo, ingthai vang pulote hala ta nirit, hala ta nirit pu chipu meme seta. Oh. Oh. Bap si hai un-e dak. Oh. Bap si hai un-e, mesen si la pan thai, jat thai pulo tangte mesen he, lang mesen. Oh. Ako temon pusitame dak rit abang ke temon kangsam do. Oh. Lapen do ta do mesen. Phang-okpik pusitame ladak abang ke temon abang ingsampik. Ingsam. Athema ladak ke Shillong pen ke helo ta Shillong atomon abang ke. Oh, kalang. Oh. Dak ke kopilo bo border anlo mati. Oh. Sa bang anat ke huri sai pusitame dak ke koson lo te nanglitum ke, non mat ke? Huri sai pusita lapusi dora bomlo. Oh. Pusi huri bomlo, dam bomlo, dak ke. Lapusi dak dora prong tu. Lalo. Non amat ke ekdom pu kali le. Non amat ke lahei kachithu chithat pu ke kali. Oh, setame bajino kertang. Muthe dolo lake sahormu ke. Chithan avera dam un-elo. Oh, lalo, lalo, lalo. Lalo. Ante koson anaspoti neliphan ta nangpachotha ho, iti ba nanglikpi tha ho, dok jinji. Oh, to me hai. Athe ki goso vang rong le nanglitum. Jo, lason non amat ke athe ki apor masi athe penang abang ke production setame kom hek asonsi thekponlo. Setame lalo athe choma lang dia. Dokpik, yummy, yummy. Oni turu re, nangtum la-an ekdom mane. Lalo. Turu so soma hin nanglitum la-an chepaduk apot. Tangte ako kopipi abagan dolang? Nelitum non amat ke lalo sok lo, hanso lo, lapen ke anaros lo, naspoti lo, arphek lo, lapusi chek lo, pusi choklem bom lo. Acha, acha. Lapu mithe bang chotha. Oh. Jo. Karbi Anglong Live pen dak an kevang ale lalo. Cho po dak. Phuke do ho. Nangtum Karbi Anglong arat sama. Dak vang tha ho, dak nangchotha ho. Jo. Itum arti atum la-an chepaduk. Nangtum chepaduk kali lo lahai jo, lahai do thesere. Lasi alanglitum ke lahai kecho pen lok si aje dam kaita kai ateng me dop dap lo. The evergreen. Langtha. Lahai ke sok lo. Lahai ke pe sok lo ne. Lahai? Nakasu. Nakasu. Nakasu sok lo di. La jaga bigat ana lahai lo anaros. Lapen laso anasputi hai Karbi pen koson lo pu. Sopho pusi pupu dak ke koson ne ho, mo ke. Hala parlin parlo tukok tahai, hala. Sitame dak ke pu. Dak ke sopho pusi pu. Sitame dak ke sopho pulote, nalo. Laso sopho arong ke nahok sitame theklonglo. Ilitum anason de. Osomar ke lahai pisi osomar atum chubang ida. Kosonsi kechopo, kosonsi kepa-ikpo. Nahok le lang ta sopho arong, sopho arong, sopho arong. Ilitum nang le la tharve arong le tharve, nahok le dang tharve dukrai. Pi pusi osomar atum chubang ida. Kecho masi pa-ik un-elo, lason thaksi dak anasputi ta lapulo. Anke ladak ke anasputi ta ek bosta pen ke 100 pu. Ilitum not ke, ilin si phoke puji, 100 puji. Jo lalo, dak nangtheklong asi alanglitum aphan choro ri un-e. Lapen adim ta ingsampik, ning ta ingsampik, nelitum Karbi Anglong Live pen ladak ke nanghumri thekpo, nelitum thaksi ekdom kopai lo, lasi, oni, ante, nanglitum osomar atum ta dak nang, alanglitum cho-e chosom ahut nangdundun ma la? Nangdunlo, nangdunlo. Oh, aning cheparong rong ma? Aning cheparonglo, lapusi chehangjo, titilo anak lo ke. Ante non ke la summer vacation apotsi nangtum ladak inglong vang nangjuilo? Ehem lo, erong lo, amatsi ladak la osomar school bon lo, amatsi nelitum ta dak hem nangchelanglo, bagan nangchelanglo, lapulo. Ante dak rong, dong rong arat atum ke nangliphan ke, oh, actress kevanglo pu, koson lo nangliphan nangtheklong pen ke? Nangtheklong pen abang ke lapulo non amat ke sop ta mesen. Nangchingki chethan, bang ta ning arong u. Lapen film alam, ajat ajat alam pusitame nelitum aphan arjupo lapulo jo. Lalo. Tan dome dome sen bo dak. Dome sen. Kedodet abang dome sen. Dome dome sen. Muthe la tovar abang si. Oh, lapen ajak abang dingpik amatsi. Nelitum ta pedap ta pe ke moi so laplo. Lalo. Tangte kaprek kaprek abagan nangpaklang pon-ik tha. Mo hajong ke nanglitum akehai Bikram Teron pen ajok alanglitum la katiki thesere do-an mate nasputi pusi pulo. Nasputi Karbi pen kosonsi pu neli ta chinine sitame, nanglitum aphan nangpaklang pon-iklo. Non adunthu abang ke alanglitum katiki parok ajangphong mate pineapple anaros puta pu di bang alam pen ke. Lasi, parok ajangphong katiki sitame penang an thejo alanglitum. Lasi non abang ke labangso katiki, ko-an thema, ko-an adang thema, laso aputhak kachiniji aphan ilitum puthot chingki chethan lonang. Nangliphan arjuji abang ke lapuson lo kehai pi. Lapu-an parok ajangphong, katiki dun an adang kethepi ke la kadokave ta nanglitum lo ma? Oh, kalanglo. Hem isi anaros lo. Kalanglo di. Pen ke, ko-an dopo la hala. Kadokave nangtum pangrumpet pulo tangte alongle ko-an thelo la katiki? Abigha pu abang ke neli chinidunde hedi, ta la inglong isi lo ho. La inglong isi an ke parok ajangphong si tiki detlo. Kali, ladak parok ajangphong dolo, arphek dolo, hansu dolo, sok dolo. Pangbui lap. Pangbui laplo. Katiki angbong pen kopi pilo kedo ke? Lahelo, hansu dolo, anaros dolo, arphek dolo, lapen sok dolo. Lason lo yo. Lalo. Choro nangji nanglitum lapu-an kachepaduk pon thek pon sitame nangli methang tong lake, ke-edunlo ma, mate koson ne? Kalanglo. Nelitum ta dak rit vangvang he. Apor chelong aling si nelitum ta vangpo, bagan nangchelangpo, lason lo. Lalo. Keklem abang ke methang klem thekthe pusitame. La rong atum ta nangdundun he rong keklem. Cherap hurhule he. Cherappo, jatpo, anke dak, nini pusitame, bang lasi bisi koi ke kachepaduklo. Lalo. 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 Nanglitum keklem kedak mesen jo athe ta mepikpik. Athe. Paklang pon-ik tha jo, athe akemen lake akemen lo jo. Athe ta kethe susu kali. Pet nang. Labang ke kilikpo athe kemen lo. Kecho aphan lo labang ke. Epok along si dampo. Arong along pen epok along. Oh, jo, ton marli atum lang-ik tha. Parok ajangphong sitame athe mepikpik la, labang ke kemen si non kilik ponlo. Dok ta dokpik, lapu dokpik. Naros ke. Lalo pute nelitum ke pini ke, cho ta cho, chomat kanglongpo. Bang paipilo. Lalo, nanglitum lapu-an parok ajangphong, katiki, lapu-an akethe ke, lamen laplo, pulo tangte, nangtum likpo ajatpo. Pulo tangte methang kecho aphan chotlo ma mate la hithi along kejor aphan penpen lo? Nelitum abang ke kecho ta cholo he, hem he, ta dokok pulo tangte ko-ansi chopo di. Lalo, lalo. Amat lasi jor ta jorlo. Ipum pen non ason apum ethe pulote, Sika krepho lan anda. Krepho. Krepho vet. Oh, ladak along ta la-an lo lapen ha bojar le jor dam ta ipum si la-an vet lo. Oh, pulo tangte Diphu pen pangbar dam pulo tangte. Diphu chot elo along kaprek pen pangbar dam pulote anam jumpik an lo. Krepho pen elong lok ke. Lapen nanglitum jongsi la hithi along jor pulo tangte konat hithi along lo nanglitum kejor po ke lake? Dak hem abang ke nini si ponpon he. Nini si kejor ponpon. Atruck atruck lo bodi ponpon. Ahut pen truck ta ponlo lapen ahut pen ke la sapso la men chom sita hithi ponpon nini abang he. Oh. Pulo tangte isi akeme piklo nanglitum keklem. Karbi Anglong arat aphan kepaklang. Ongdung atum ke Karbi Anglong Autonomous Council along voreng avarsai aphansi chonghong kok dodo. Ke isi along nete lo along kaprek kaprek sitame. Setame non nanglitum ke isi mesen example si paklang ponlo. Ilitum ke isi along voreng avarsai aphan chonghong chot, chonghong ningdedet nangji. Athe ke ko-ansi pidetpo. Anuttin aphan ke kipi pachetang un-e mati di. Lasi kheti non sai katiki punon, lahai klemdun nangji, ason ason tikidun nangji, thesere, thekumbong, han punon, sok sang punon. Non nanglitum ke parok ajang phongchot kali, haladak sok katiki ta dopik, lapen naspoti ta do, lapen thesere lapuson si dopik. Si nanglitum aphan nangpaklang pon-ik bompo, vang-iknon. Oh, alanglitum ke ahavar tin, mate athoi tin si inglong ke, si kedolo pu la inglong, laso inglong ke anaros bagan pulote lason alanglitum amandu kimpo, ladak si alanglitum stock po. Ladak abang ke alanglitum abang ke la sumpho mate la naspoti athe do-an, bosta bosta alanglitum dak si stock po lasi. Lalo a location ta dak langmepik, ladak helo dak Umkhirmi ahavar pen ke labangso athoi pen ke labangso inglong helo kangtui nai lo above sea level pusi bang pupo. Sitame ko-an a 1000 feet pu bang chinine, 1800 ba 1500 ba 1000, ilitum ke ake ke-ong nai lo, ilitum ke 1500, Singhason 19 lason. Sitame ilitum ke hala Arunachal lason ra 7000 feet, 6000 feet, Everest labangso inglong height ason kali, dak abang ke ilitum. Sitame lalo dak atibin ta tibin lapen langtha atomon ta vangjir la, alanglitum ke dak vangpo, dak nangsangpo, lason nangthaksi jo, sahab kopi pilo ladak abang ke. Dak abang ke pulo, tomon abang ke mesen, non. Oh, amat. Te la, laso hem, te la hemso pu kimkrai, inglong tin ke kopi aphan non nangtum. Oh, men arve vangjuipo, nangkatong un-e tima la, inglong tin si keklem kaprek kaprek lo ke mati di. Athe. Sok katiki adim kaprek, anaros keklem adim kaprek, inglong si thetangdung lo ke mati. Oh. Amatsi lahai pulo tangte, la kachepachongji aphansi kimkrai. Amat dak abang ke lake, labang ke main lo. Dak abang ke yet ta ka stock dak lo. Nangpaklang dai tha. Oni ta. Nangpaklang dam tha ahem koson sonsi kim ma. Oh, cameraman. Oh, chabi vanve ma. Oh, te arve alang aphan ke. Oh, lahai kidun lo. Oh. Sitame dak ke inglong ke menmen lang van un-e lasi arve jang. Dok he, orange. Oh, labang orange lo di. Orange lo. Oh. Lake thermit lake birik yo. Birik he. Birik lo. Jo lang. Varieties birik. Lake theso kedok lo mate komola the lo. Oh, la komola the ana hok ta. Oh, athe dolo ma? Athe dolo. Athe dolo di. Oh, lapen halahai pine tree ta dak ke pine tree adim ingsamdok amatsi pine tree pen chenglok lalo. Lapen ke adim ta ingsamdok. Oh. Ante la kaprek production mate kaprek athesere non akimi an dak ilitum jasemet ketheklong ke anaspoti pen komola athe lapen ilitum la parok jangphong mate la anaros. Lapen akaprek nangtum try iklo ma? Akaprek abang ke pine kove abang hedi, aphrang pen ta kove abang meme ta hola. Meme di. Amat non abang cheplanglo, non abang ke thengpi thengphrang pusitame kombomlo. Amat la arni ta nangso chetlo lapen phang-ok ta phang-ok chetlo dak he ho, oh, Umkhirmi area. Amat non abang ke ajahak atum pulo, kove abang me ponbomlo ta ho. Oh. Lasi nelitum ta try po pulo, dak kove ke-eji aphan hedi. Oh. Erong rong ni non dolo he. Setame apple pini ke try lo? Apple abang try chri la. Te la pen grapes abang try lo ma? Grapes do ta ho abang, rong arat atum pu hedi. Oh. Dolo pu. Dolo pu. Seta nelitum abang elang. Te nangli ke la ana bagan amalik ke nangli kaita ingnek mon pu bonte? Engrek mon pole la Arnam nangpi akhi mati. Oh, lalo. De. Ta nangli ke Longni Longni athema Kheroni ta nangli hem ri do. Oh, Jiri. Hadak, oh, Jiri, Kheroni abang pipi lo kedo hadak ke? Kheroni abang thangta avelang, osomar pacharle adim masi jitso longle chonam munchok. Oh, masi hadak. Mothe Kheroni abang pulo, Jiri neng abang pu abang ke, hala jitso dak ta longle do he kove che-elo jat lo. Nangli ke Kheroni ta do, Umkhirmi ta do, anke Jirikindeng ta do. Oh, Diphu ta do bo? Diphu jitso. Mai tema longle ke-ong. Ilitum artist angbong ke longle ke-ong nai ke Honey Hemali. Pen lapu Sir Pliston atum helo bon. Alanglitum ke nahok ta longle do. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung, mate non itum arta ove kimi atum an aphan kachiningri kangtung abang ke, itum la council along ke tondun bot veret nangnelo. Oh. Council along ke itum nangji dam nangkokji. Seta ne kamat ne kipu kangtung abang ke itum sai chotiki nang, tiki nang, itum thang jok na chiningri nangne, chipu veret nangne. Lasi itum la un-an ke sai katiki abang ha iphisar, iphusar atum iphan iyaponlo apot, itum labang pangcho senang ma pusi ne kipu kangtung. Itum nong yang sakuri aphansi monit atum ke lahi, lahi kalili kalanglang dam tap dam pru kalili chiplang la he. Nangkoklo lata, ne kaheno ne pupe. Seta itum un-an ke agriculture. Itum ha ko iphi iphu atum pen iphan nangkejapon. Halangsa itum chepangcho senang. Lasi ne kadokave non riso ejang atum aphan ta lasi kachiningri kangtung. Kardom. Ahoklo, pu Ingti Sangho sitame nangthanlo. Ilitum ke hako penta inglong arit katiki pensi ilitum kereng phusar phisar atum. Phurui athu, phurui athe ilitum phurui chutukpo lasi an kaselam lam putangdetlo apot. Ilitum jangphong pensi chepangkrang putangdetlo apot. Ilitum rui pharkong pensi ilitum chepangkrang. Ilitum lason akhei pina. Lapen inglong arit jongsi ilitum thesere theso kombong ilitum cho-i chosomlo pulote, ilitum atomon ta mepo, ilitum ahavar ta ansose lirsengpo, ilitum inglong ta lirsengpo. Lasi ahok ilitum phusar phisar akai atum nangkethandun ateng. Jongsi rong arat atum mami longle phelang do, inglong arit do pulote alanglitum laso cho-i chosom mate agriculture ahin alanglitum scientific method le un-unde pusitame hako aron atang pen ilitum klempon asonse ansose ilitum meji pusi alangli sitame nangthanlo. Alanglitum, ilitum riso ejang atum ke Bangalore chongdadunpo, Delhi chongdadunpo, anke ningkan pho chongdadunpo, anke atangka masap suve chelong ta amena ta dori-e, api aput aphan ta chelang, chelang un-e, lapu apor ke dambom. Ilitum ke ningkan 1000 aphan le dak pirthe kevang kali. Ilitum ke komnai ta ningkan 30, ningkan 40, mate ningkan 50 ansi ilitum arta dochot pirthe ke. Pen lasi ilitum un-an ke iphusar iphusar nangthandun ateng pulote ilitum jasemet cho-i chosom ahin mate agriculture ahin sitame ilitum ansose bor-ipon apot non ason ason Honey Hemali atum, Sir Pliston atum alanglitum pen anso kabor-ipon ajoine lapen alanglitum aphan phusar phisar atum mate apo atum ja kejapon atengsi alanglitum ke longle phelang ta dokok masi laso longle phelang panahok epin pen chojor cholang panahok epin pen alanglitum emena longle arit abang ke ilitum chepangcho nangji pusi alanglitum bap chepangthailo, alanglitum bor-iponlo, ningkan ko-an chebor-i pen pini anaspoti dolo, anaros dolo, jangphong dolo, thesere do, theso kombong do, an aven dolo, lapen alanglitum dak chojor cholang pensi alanglitum apiso asolo mate hem isi hem Ingti hem hemtun sitame chepangreng bomlo, lapuson rengdok rengni dobomlo. Lasi ilitum ta laso alam abang ilitum ardi chen nangji, lasi ilitum penang an ilitum labangso nanglitum akai alamo ani pen sitame ilitum Juli, ani Juli pen sitame nangli penang an chethan, chingki chethanlo, lapen Sir Pliston pen sitame alangli akai alamo ilitum penang an chingki chethanlo, lapen ilitum alanglitum ahem arit sitame alanglitum ke ahem arit ta dopik, konat abanglo ilitum paklang unpo. Diphu ta do, Kheroni ta do, Jirikindeng ta do, Umkiri ta do. Nelitum ke along tin ke ahem ke paklang un-edetlo. Lasi dak vangsi alanglitum Umkirmi along kedo, alanglitum arit, alanglitum inglong arit pen chenglok, alanglitum ahem arit kedo lapen hako alang phusar phisar atum kekim tekang ahem sitame ilitum paklang aphan bor-ilo pen alanglitum adon arap pen sitame ilitum chingki chethan padolo. Lapen pini labangso ajai mek abang ke ilitum chingki chethan labangso the theni alamthe nelitum ta heloving pensi kevang apot non abang ke alanglitum choran than nelitum aphan Karbi Anglong Live team atum aphan dak nelitum aphan nangpathikpon bro, nelitum ladak chojunpo alanglitum sitame Diphu rongsopi an chelopo tangte alanglitum nelitum aphan la-an kiru kethai keme apot lapen alanglitum abagan nangpaklang, nanglitum akai alamo nangpaklang lapen osomar atum aphan nangpaklang, din don rat atum aphan nanglitum nangchepachinidun thek apot, Athema nanglitum aphan Karbi Anglong live kelang arat atum abang kaiketa nangpupu, Ani Hevali pen Sar Prestone atum konatsi kangbudet ma, konatsi kedo ma, kosonsi alanglitum akai, kosonsi non ma kereng ma. Penang an nanglitum aphan nangtheklongle, athema lam arjan ta ilitum ke non ke, penang an a-gaps do, kosonsi thekponlong. So a-gaps dokok ajoinesi nanglitum aphan ke konatsi kedo ma pu nelitum social media along sitame ilitum feedback kaita long, Ani Hevali pen ta chingki chethan pado tha pu kaita si feedback do. Laso ateng pensi nelitum Karbi Anglong live kelang arat atum alanglitum akemang ateng pensi nelitum heloving pensi nelitum dak motor pen vanglo lapen nelitum Karbi Anglong live team, jasemet technical Rajesh Teron lapen Longsodar Ingti akehai atum aphan sitame choro parlo, Ani Julie Beypi aphan sitame choro parlo, ilitum kadokave nangli hem vang pen pini labangso chingki chethan jamek, nangtum apor nangchipidun thekpon ansose nangtum Ingti hem ahemtun ansose paplang nang ansose paphi nang lapen labangso ajaimek pini ilitum Karbi Anglong live kelang arat atum aphan lapu-an ilitum ington pora ilitum kardom chipik nang. Apujo. Aphrangsi. Oh. Karbi Anglong live kelang atum aphan kadokave aphan ta suri suri kardom pajirlo, kardom. Lalo, neli Karbi Anglong live team atum aphan ta nelitum dak an nangkahumri thek apot alanglitum aphan ta chorolo. Lapen Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Tangte ilitum penang an alanglitum pen kai alam mo ilitum chingki chethan padolo. Lapen non abangke ilitum Karbi Anglong live kelang arat atum aphan ilitum kadokave angdi pen ilitum kardom chipira labangso ajaimek pajut pon nang. Tangte. Kardom.